Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaangc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim tov jienv mingh oc. Mienh muoz aac, dauh dauh baengh orn nyei fai? Ih hnoi ih caamx zoux deix haaix nyungc gong fai? Maiv gunv zoux haaix nyungc gong yaac tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv, tipv cong-mengh bun oc. Laengz zingh haic Tin-Hungh, ih hnoi mbuo aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv Ging-Sou yiem dienx taaih. Tov Singx Lingh ganh dorh mbuo ih hnoi hoqc nyei Ging-Sou oc. Ih hnoi mbuo oix mangc taux Tin Deic Douh. Mbuo oix mangc taux Tin Deic Douh da'faam zaang. Hoc dauh gorngv taux Tin-Hungh nyei za'eix weic hoz nqaang hingv. Dongh Tin-Hungh zeix daaih naaiv dauh m'jangc dorn, ninh guangc Tin-Hungh mi'aqv. Tin-Hungh oix liuc leiz taux ninh nyei jauv-louc. Tin-Hungh oix dingc zuiz ninh. Da'faam zaang 14 yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv Tin-Hungh mbuox wuov diuh naang, Laaix meih hnangv naaiv nor zoux, meih ziouc zuqc houv gauh hniev yietc zungv saeng-kuv, gauh camv yietc zungv hieh zoih. Meih oix zuqc longc ga'sie luih jienv gan ndau mingh, yietc seix oix zuqc nyanc nie-mbung. Naang se maiv zeiz luih gan jienv ndau mingh hnangv mbuo ih zanc hnamv daaih nor. Yiem gorn wuov zanc se maiv zeiz hnangv ih zanc naaiv. Ih zanc Tin-Hungh dingc ninh nyei zuiz. Tin-Hungh siemv Saadaan se maaih buonc caux baamh mienh nyei maengc camv haic. Yie oix dengv jienv meih bui jiex mingh naaiv yiemc Ging-Sou, weic zuqc naaiv yiemc Ging-Sou se meih oix zuqc jangx taux duqv. Naaiv yiemc Ging-Sou se benx daauh yiemc Ging-Sou, gorngv taux Me^si^yaa daaih tengx mienh duqv njoux, wuov dauh Ziouv duqv bieqc naaiv baamh gen. 15 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie oix bun meih caux naaiv dauh m'sieqv dorn daav win, yaac bun meih nyei zeiv-fun caux ninh nyei zeiv-fun zoux win-wangv. Ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv. Meih yaac oix nyorqv ninh nyei zaux-nqo. Yie oix bun meih caux naaiv dauh m'sieqv dorn daav win, yaac bun meih nyei zeiv-fun caux ninh nyei zeiv-fun zoux win-wangv. Ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv. Meih yaac oix nyorqv ninh nyei zaux-nqo. Naaiv se benx longx haic nyei waac bun taux mbuo. Yiem naaiv mbuo buatc duqv mengh nyei se maiv zeiz zoux gauh hingh jiex mv baac se doix-dekc jaax lauh ndaauv nyei. Naaiv yiemc duqv biux mengh zien sic, kuv sic nyei jauv. Kuv sic nyei caux waaic sic oix doix-dekc jaax, longc ziangh hoc lauh ndaauv haic nyei. Naaiv se dongh meih oix buatc yiem njiec nyei Ging-Sou. Ziouv Yesu Giduc heuc naaiv kang doix-dekc jaax gorngv, Meih mbuo nyei die se mienv nyei hungh. Meih mbuo kungx oix ei jienv meih mbuo nyei die nyei eix zoux hnangv. Yiem gorn wuov ninh daaih daix mienh, ninh yietc liuz maiv a'hneiv zien leiz, weic zuqc yiem ninh ganh maiv maaih zien leiz. Ninh gorngv-baeqc, weic zuqc ninh ei ninh ganh nyei fiem-fingx m'daaih gorngv-baeqc. Ninh kungx gorngv-baeqc hnangv, yaac zoux gorngv-baeqc nyei die. Yo^han da'betv zaang 44 yiemc. Hnangv naaiv mbuo haih hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh maiv zoux horpc fai maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz aqv. Da'yietv Yo^han da'faam zaang da'ziepc yiemc. Maaih doix-dekc nyei jauv lauh ndaauv haic, zoux gau ziouc hingh mi'aqv. Dauh dauh oix zuqc buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, yaac oix zuqc doix-dekc taux ndaangc Ziouv Yesu oix daaih. Hingh jiex nyei maengc se yiem muangx waac nyei sienx fim. Ziouv Yesu daaih liuz, mbuo oix zuqc longc sienx fim. Duqv njoux maaih haaix nyungc eix leiz? Se yiem Ziouv Yesu Giduc gu'nyuoz. Baamh mienh se dongh Ziouv zeix daaih nyei yietc nyungc nyei buo nyungc. Maaih saeng-kuv, baamh mienh, fin-mienh. Saeng-kuv maiv haih ginv oix zoux haaix nyungc, mv baac baamh mienh caux fin-mienh haih ginv duqv nyei. Baamh mienh ginv, ninh oix zuqc goux jienv dongh ninh dingc hnyouv zoux nyei sic. Mbuo samx mangc, m'sieqv dorn nyei zeiv-fun se maiv zeiz m'jangc dorn nyei zeiv-fun. Yiem naaiv sou zoqc nyei se gorngv taux Ziouv Yesu Giduc yiem maiv gaengh bueix jiex dorn nyei sieqv dorn-yaang cuotv seix daaih. Tin-Hungh bieqc wuov huingx mingh lorz baamh mienh. Ziouv naaic gaax, Meih yiem haaix laeh? Duqv njoux nyei maengc se yiem Tin-Hungh daaih lorz baamh mienh. Baamh mienh biaux Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic gaax, Meih yiem haaix laeh? Doctor W. Griffith Thomas gorngv yiem ninh nyei sou, Tin-Hungh baengh fim haic heuc ninh mbuo. Ziouv maiv haih ziangh wuov guangc ninh mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh weic zuiz-mienh haiz nzauh haic. Tin-Hungh nyei hnamv heuc ninh mbuo yaac mbenc ziangx zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih nyei za'eix. Meih maaih nzoih nzengc naaiv deix yietc zungv Tin-Hungh laengz bun Njoux Ziouv daaih. Maiv maaih haaix dauh mengh baeqc, yaac maiv maaih haaix dauh oix lorz Tin-Hungh. Lomaa Sou 3 zaang 11 yiemc. Ziouv Yesu gorngv, Maiv zeiz meih mbuo ginv yie, se yie ginv meih mbuo. Yo^han 15 zaang 16 yiemc. Ziouv Yesu caux Yo^han yaac dongh nyungc gorngv, Mbuo hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. 1 Yo^han 4 zaang 19 yiemc. Tin-Hungh lorz baamh mienh. Ziouv duqv mbuox taux duqv njoux nyei maengc bun baamh mienh. Mv baac doix-dekc nyei jauv se cuotv daaih lauh ndaauv haic. Tin Deic Douh 3 zaang 16 yiemc. Tin-Hungh yaac gorngv mbuox wuov dauh m'sieqv dorn, Maaih sin nyei ziangh hoc yie oix jaa tipv bun meih kouv. Ndutv sin nyei ziangh hoc meih oix zuqc mun, mv baac meih corc oix longc meih nyei nqox, meih nyei nqox yaac oix gunv jienv meih. Naaiv se dingc zuiz wuov dauh m'sieqv dorn. Ninh maiv haih ziangh wuov yungz guaax maiv zuqc mun. Dorh a'hneiv nyei jauv daaih naaiv baamh gen weic bun baamh mienh zipv jienv doic jiex doic nyei mingh, se baamh mienh nyei hmuangv doic, se oix zuqc gan mun daaih. 17 taux 19 yiemc. Tin-Hungh yaac gorngv mbuox Aa^ndam, Laaix meih muangx meih nyei auv nyei waac, nyanc dongh yie hatc meih maiv dungx nyanc wuov zungh biouv, ndau ziouc laaix meih zoux nyei sic zuqc houv. Meih yietc seix oix zuqc bangc ndau zoux gong, kouv cingx duqv nyanc. Ndau oix weic meih cuotv miev cuotv nqimv. Meih yaac oix zuqc nyanc yiem ndau cuotv nyei lai-miev. Meih oix zuqc zoux gong kouv cuotv ziex sin hanc wuov deix ndau cingx daaih haih cuotv deix ga'naaiv, zoux taux meih aengx nzuonx benx nie, weic zuqc meih se nie benx daaih. Meih se nie, meih oix zuqc aengx benx nzunc nie aqv. Naaiv se dingc zuiz wuov dauh m'jangc dorn daic nyei jauv daaih taux baamh mienh, se dongh haaix nyungc? Sin zaangc zuqc daic se wuov dauh mienh nyei lingh wuonh, yiem wuov dauh mienh nyei sin cuotv daaih. Gorngv seix zaangc gorngv, nie-mbung yaac nzuonx mingh benx nie hnangv loz nor. Tauv nyei qiex yaac nzuonx mingh taux ceix qiex daaih nyei Tin-Hungh. Gorngv Seix Zaangc 12 zaang 7 yiemc, zoux gau baamh mienh oix zuqc yiem jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien, maiv gunv ninh duqv njoux fai maiv duqv njoux, ninh oix zuqc gorngv nzengc ninh nyei jauv-louc mbuox Tin-Hungh. Mv baac dongh Aa^ndam nyanc wuov zanc se maiv zeiz dongh ninh nyanc wuov hnoi zuqc daic. Nqa'haav jiex mingh 900 hnyangx, longc jienv se ninh nyei lingh wuonh liemh zeih daic, dongh ninh maiv muangx waac wuov zanc, ninh caux Tin-Hungh zuqc gaqv dangx mi'aqv. Daic se zuqc gaqv dangx mi'aqv. Baulo fiev fienx mingh bun E^fe^so Mienh hnangv naaiv gorngv, Zinh ndaangc laaix meih mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac yaac baamz zuiz, meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Baulo gorngv nyei se maiv zeiz sin zaangc daic, mv baac ninh mbuo nyei lingh wuonh daic mi'aqv, zuqc caux Tin-Hungh gaqv dangx mi'aqv. Dorn-faix dingx laaih wuov diuh waac-beiv, Ziouv Yesu Giduc gorngv taux dorn-faix cuotv ninh nyei die nyei biauv mingh. Dongh dorn-faix nzuonx daaih wuov zanc, ninh nyei die gorngv mbuox ninh nyei dorn-hlo gorngv, Weic zuqc yie naaiv dauh dorn daic mingh aengx nangh daaih, dingx laaih mingh aengx lorz buatc daaih. Lugaa 15 zaang 24 yiemc. Daic, ninh daic mi'aqv, mv baac maiv zeiz sin zaangc daic. Ninh caux ninh nyei Die zuqc gaatv dangx. Ninh cuotv mingh se caux ninh Die zuqc gaatv dangx. Eix leiz se daic mi'aqv. Ziouv Yesu gorngv mbuox Maataa, Yie se dongh bun mienh nangh daaih maaih maengc ziangh wuov dauh. Haaix dauh sienx yie, maiv gunv ninh daic mingh, ninh aengx oix nangh daaih. Yo^han 11 zaang 25 yiemc. Aengx gorngv taux yietc nzunc daic, eix leiz se gorngv taux lingh wuonh daic, zuqc caux Tin-Hungh gaatv dangx. Baamh mienh nyei lingh wuonh daic mi'aqv, dongh ninh nyanc wuov zungh biouv wuov zanc. Weic naaiv ninh cingx daaih biaux Tin-Hungh, se dongh naaiv norm gorn-baengx zoux bun ninh oix zuqc longc gu'nyorx nyei ndiangx-normh daaih pongx jienv. Mbuo aengx mangc gorngv taux duqv zuoqc nzuonx daaih nyei sienx fim. Yiem naaiv 20 yiemc, Aa^ndam tengx ninh nyei auv cuotv mbuox heuc Haawaa, weic zuqc ninh zoux lungh ndiev mienh nyei maa. Naaiv nyei eix leiz se maiv zeiz Kaa^in caux Aa^mben yiem fingx gu'nyuoz cuotv seix. Hiuv duqv dingc nor, ninh mbuo cuotv seix nqa'haav Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz dorngc Tin-Hungh liuz aqv. 21 yiemc, Ziouv Tin-Hungh longc saeng-kuv nyei ndopv zoux lui-houx bun Aa^ndam caux ninh nyei auv, Haawaa, zuqv. Saeng-kuv oix zuqc daic ndaangc liuz cingx daaih duqv saeng-kuv nyei ndopv. Yie sienx gorngv naaiv se jiez gorn buov ziec ga'naaiv bun Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh aengx zoux bun naaiv deix jauv-louc mengh jienv faaux. Tin-Hungh maiv zipv ngongh nyorx nyei ndiangx-normh, mv baac Tin-Hungh longc saeng-kuv nyei ndopv zoux lui daaih bun ninh mbuo zuqv. Maaih biei nyungc benx njaaux nyei jauv yiem dongh mbuo buatc taux wuov deix ngongh nyorx nyei ndiangx-normh liuz, Tin-Hungh zorqv saeng-kuv nyei ndopv bun ninh mbuo zuqv. Da'yietv, baamh mienh oix zuqc maaih ga'naaiv gaux duqv zuqv jienv weic bieqc mingh lorz Tin-Hungh. Meih maiv haih kaux meih ganh zoux nyei kuv sic bieqc mingh lorz Tin-Hungh. Da'nyeic, Ziouv maiv zipv ngongh nyorx nyei ndiangx-normh, se weic zuqc baamh mienh ganh zoux daaih, Tin-Hungh maiv zipv. Da'faam, Tin-Hungh mbenc ziangx lui bun ninh mbuo. Da'feix, zuqv nyei ga'naaiv se kungx yiem Ziouv Yesu daic mingh bun nyei hnangv. Oix zuqc maaih yietc dauh benx mbu'ndongx mienh yiem ninh caux Tin-Hungh nouz haic nyei. Naaiv se dongh benx longc jienv haic nyei, dongh baamh mienh oix zuqc hnamv nyei. Aqc jiex nyei se dongh baamh mienh oix zuqc zipv nyei. Yiem Ziouv nyei nza'hmien ninh ziangh zien hnangv haaix nor. Dauh dauh muangx nyei mienh muoz aac, duqv njoux nyei maengc daaih taux meih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, dongh mbuo nyiemc gorngv mbuo se benx zuiz-mienh. Tin Deic Douh da'faam zaang 22 taux 23 yiemc gorngv, Ziouv Tin-Hungh aengx gorngv, Ih zanc wuov laanh mienh se hnangv mbuo nor, hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv. Oix zuqc maiv dungx bun ninh sung buoz mingh gaeqv ziangh maengc nyei biouv nyanc, ziouc yietc liuz duqv ziangh jienv. Ziouv Tin-Hungh ziouc zunc ninh cuotv E^nden Huingx, yaac bun ninh zoux liangx-ndeic yiem Tin-Hungh longc nanv ninh daaih wuov deix nie. Laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv maiv bun baamh mienh yietc liuz yiem zuiz gu'nyuoz. 24 yiemc. Ziouv zunc ninh cuotv liuz yiem E^nden Huingx nyei dong bung maengx. Ziouv bun ke^lu^mbim zuov jienv, aengx maaih zung, maaih douz nyei nzuqc ndaauv, guinh-guinh biei bung nyei, dangv jienv mingh ziangh maengc biouv nyei ndiangx wuov diuh jauv. Yiem naaiv nyei eix leiz se maiv zeiz Tin-Hungh bun maaih dangv jienv nyei ga'naaiv. Eix leiz se ziangh maengc nyei jauv duqv koi jienv bun baamh mienh daaih lorz Tin-Hungh, mv baac se maiv zeiz gan ziangh maengc nyei biouv daaih aqv. Duqv njoux nyei maengc se oix zuqc gan ziec nyei ga'naaiv daaih. Dongh baamh mienh huin nqaang mingh mangc wuov zanc, ninh ziouc buatc ziec ga'naaiv nyei nziaamv. Ih zanc mbuo aengx bieqc taux Tin Deic Douh da'feix zaang. Yiem da'faam zaang mbuo buatc zuiz nyei gorn, daaih taux da'feix zaang mbuo buatc taux zuiz nyei gong-zinh. Zuiz gengh waaic haic. Yiem da'feix zaang naaiv duqv biux mengh bun mbuo buatc, baamh mienh oix zuqc buangh haaix nyungc. Weic laaix ninh maiv muangx waac, ninh guangc Tin-Hungh yaac zoux zuiz. Ninh zoux nyei zuiz se zoux bun oix zuqc dingc ninh nyei zuiz caux lungh ndiev maanc mienh nyei zuiz. Weic zuqc meih caux yie duqv zipv pou-tong fih hnangv nyei. Mbuo se maaih pou-tong dongh mbuo nyei die maaih nyei. Aa die, Aa^ndam, duqv bun pou-tong waaic haic nyei sic mbuo. Naaiv deix sic se biux mengh mbuox mbuo, yiem Aa^ndam caux Haawaa i dauh, ninh mbuo maaih fu'jueiv gauh camv naaiv. Mv baac naaiv norm ziangh hoc mbuo buatc taux i dauh hnangv. Mbuo aengx mangc taux Kaa^in caux Aa^mben cuotv seix. Da'4 zaang da'1 yiemc. Aa^ndam caux ninh nyei auv, Haawaa, nitv liuz doic, ninh nyei auv ziouc maaih jienv sin aqv. Yungz duqv dauh dorn daaih, ninh ziouc gorngv, Ziouv tengx yie duqv dauh dorn daaih aqv. Ninh ziouc cuotv mbuox heuc Kaa^in. Naaiv deix sic duqv biux mengh gorngv Aa^ndam caux Haawaa maiv duqv hnamv taux naaiv kang sic, oix zuqc longc ziangh hoc lauh ndaauv nyei weic caux doix-dekc jaax. Haawaa gorngv, Ziouv tengx yie duqv dauh dorn daaih aqv. Eix leiz se Tin-Hungh gorngv, naaiv dauh m'sieqv nyei zeiv-fun oix mborqv wuov diuh naang nyei m'nqorngv huv. Ninh se yiem naaiv. Mv baac se maiv zeiz Kaa^in, ninh se daix mienh, maiv zeiz tengx mienh duqv njoux wuov dauh Ziouv. Aengx maaih lauh haic njoux Ziouv cingx daaih. Naaiv dauh m'sieqv dorn nyei zeiv-fun caux wuov diuh naang nyei zeiv-fun oix doix-dekc mborqv jienv jaax mingh lauh nyei. Da'2 yiemc. Nqa'haav ninh aengx yungz Kaa^in nyei youz, Aa^mben. Aa^mben hlo daaih, ninh yungz ba'gi yungh. Kaa^in aeqv, zoux liangx-ndeic. Naaiv se benx i dauh dorn dongh mbuo mangc jienv nyei. Mbuo aengx mangc taux daauh gitv lungh ndiev nyei mienh buoqc zaangc Ziouv. Da'4 zaang da'3 yiemc gorngv, Jiex daaih maaih hnoi Kaa^in dorh deix ninh nyei ndeic zaangc cuotv nyei ga'naaiv-zuangx daaih fongc horc bun Ziouv. Maaih hnoi zien-zien nyei eix leiz se zengc yietc hnoi, m'nziex gorngv taux Dingh Gong Hnoi, Tin-Hungh Dingh Gong Hnoi. Kaa^in dorh eix leiz se dongh dingc ziangx nyei. Ninh dorh jienv ziec nyei ga'naaiv weic buoqc zaangc Ziouv, se yiem dingc daaih nyei dorngx. Naaiv deix yietc zungv se biux mengh. Ninh zoux nyei se biux mengh Tin-Hungh. Mbuo doqc Hipv^lu 11 zaang da'4 yiemc mbuo buatc ninh mbuo hiuv duqv nyei. Weic Aa^mben maaih sienx fim, ninh longc ziec bun Tin-Hungh nyei ga'naaiv gauh longx Kaa^in nyei. Tin-Hungh yaac zipv Aa^mben ziec nyei ga'naaiv, ziouc bun cing Aa^mben zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic ninh maaih sienx fim, maiv gunv ninh daic mi'aqv, se hnangv ninh corc gorngv jienv waac nor. Aa^mben longc sienx fim hnangv haaix nor fongc horc ziec nyei ga'naaiv? Hnangv naaic, mienh sienx weic zuqc ninh mbuo haiz Giduc nyei doz. Ninh mbuo duqv haiz weic zuqc maaih mienh mingh zunh bun ninh mbuo muangx. Lomaa da'10 zaang 17 yiemc. Tin-Hungh ceix ninh nyei waac daaih bun mbuo taux naaiv deix jauv-louc. Maiv zeiz nor, Aa^mben maiv haih longc sienx fim bieqc lorz Ziouv. Naaiv se benx ninh longc nyei za'eix. Aengx maaih yietc dauh maiv duqv longc naaiv nyungc za'eix. Kaa^in dorh deix ninh nyei ndeic zaangc cuotv nyei ga'naaiv-zuangx daaih fongc horc bun Ziouv. Dorh yiem ndeic zaangc nyei ga'naaiv daaih se maiv dorngc haaix nyungc, yaac maiv dungx hnamv gorngv ninh dorh zengc nyei ga'naaiv daaih fongc horc Ziouv. Yiem ninh nyei hnyouv se maiv zeiz hnangv naaic. Yie hnamv daaih ninh dorh ninh nyei longx jiex nyei gaeng-zuangx yaac nzueic jiex nyei daaih fongc horc bun Tin-Hungh. Da'4 taux da'5 yiemc Ging-Sou gorngv, Aa^mben dorh deix yiem ninh nyei ba'gi yungh guanh gu'nyuoz nyei daauh toi dorn caux ba'gi yungh nyei hmei daaih fongc horc. Ziouv buangv hnyouv Aa^mben caux ninh fongc horc nyei ga'naaiv. Mv baac Kaa^in caux ninh fongc horc nyei ga'naaiv, Tin-Hungh maiv buangv hnyouv aqv. Kaa^in ziouc qiex jiez haic, hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei. M'nziex maaih dauh baav gorngv, Yie maiv buatc Kaa^in zoux dorngc haaix nyungc, dongh ninh dorh ga'naaiv ziec bun Ziouv. Yu^ndaa 11 yiemc gorngv, ninh mbuo ziux Kaa^in nyei jauv yangh. Ziux Kaa^in nyei jauv yangh se dongh haaix nyungc? Dongh Kaa^in dorh ga'naaiv ziepc bun Tin-Hungh wuov zanc, ninh maiv zeiz longc sienx fim. Ninh kaux ninh ganh. Ninh ziec nyei ga'naaiv se maiv nyiemc baamh mienh pou-tong nyei jauv, gorngv baamh mienh se waaic haic. Tin-Hungh gorngv oix zuqc longc nziaamv, weic ziangv taux zuoqc baamh mienh wuov dauh Njoux Ziouv oix daaih naaiv baamh gen, se maiv zeiz dorh ganh zoux nyei gong daaih. Kaa^in ziec nyei ga'naaiv corc maiv nyiemc gorngv baamh mienh caux Tin-Hungh zuqc gaqv dangx mi'aqv. Ninh zoux daaih buatc hnangv nyungc-nyungc sung nyei. Naaiv se ih zanc maaih ziex dauh mienh hnangv naaiv nor sienx. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo cuotv seix daaih maiv zeiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo oix zuqc siang-yungz jiex benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Baamh mienh zuqc gaqv dangx Tin-Hungh mi'aqv. Kaa^in maiv nyiemc naaiv deix jauv. Ih zanc mienh camv haic maiv nyiemc hnangv naaiv nor zoux. Da'faam nyungc dongh Kaa^in maiv nyiemc nyei se, baamh mienh maiv haih dorh ganh zoux nyei kuv sic bun Ziouv. Kaa^in laaic duqv ninh zoux duqv nyei. Ging-Sou gorngv, ninh njoux mbuo se maiv zeiz weic mbuo zoux nyei haaix nyungc kuv sic. Se weic Tin-Hungh ganh korv-lienh mbuo. Ninh longc Singx Lingh nzaaux mbuo, bun mbuo siang-yungz jiex. Tidatc 3 zaang 5 yiemc. Kaa^in caux Aa^mben zoux nyei sic se leih maiv go fih hnangv nyei. Mv baac dongh maiv fih hnangv nyei se yiem ninh ziec nyei ga'naaiv. Naaiv deix i dauh dorn se maaih ziex nyungc fih hnangv nyei, se juangc nziaamv-fei, yiem laamz nyei jauv fih hnangv nyei. Dongh maiv fih hnangv nyei se ziec nyei ga'naaiv. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih jaax hnoi ziec nyei ga'naaiv zoux bun mienh maiv fih hnangv. Maiv maaih haaix dauh Giduc mienh haih gorngv ganh se gauh longx ganh dauh mienh. Dongh zoux bun ninh benx Giduc mienh se ninh nyiemc gorngv ninh se benx zuiz-mienh, hnangv ganh dauh zuiz-mienh nor. Ninh qiemx zuqc ziec nyei ga'naaiv. Ninh qiemx zuqc maaih yietc dauh tengx zipv ninh nyei zuiz, daic div ninh. Baulo gorngv taux Giduc hnangv naaiv. Tin-Hungh jiu Yesu zoux ziec nyei ga'naaiv weic bun mienh sienx kaux Yesu nyei nziaamv, ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Lomaa 3 zaang 25 yiemc. Baulo aengx fiev faaux jienv mingh gorngv, ninh mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mienh caux ninh horpc hnyouv, ziouc daav ganh nyei za'eix oix caux Tin-Hungh horpc. Ninh mbuo maiv longc Tin-Hungh nyei za'eix. Lomaa 10 zaang 3 yiemc. Naaic se benx ih jaax mienh camv haic nyei fangx. Ninh mbuo daaih taux buoqc zaangc nyei jauv hnangv. Ninh mbuo mingh caux jienv buoqc zaangc Ziouv, yaac tengx nyungc baav gong weic bun Tin-Hungh zipv ninh, caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih, se dongh Giduc Yesu dunh yunh nzengc. Ninh liuc leiz meih, bun meih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yesu zuqc jiu bun mienh daix, se laaix mbuo nyei zuiz. Zuqc daix daic mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih weic bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Lomaa 4 zaang 25 yiemc. Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih weic bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ziouv Yesu zipv zuiz div mbuo. Giduc maiv maaih zuiz, mv baac daic weic mbuo. Tin-Hungh zoux bun ninh hnangv ninh benx zuiz-mienh, bun mbuo caux ninh juangc maengc ziangh, ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. 2 Ko^lin^to 5 zaang 21 yiemc. Baulo aengx gorngv yiem Fi^lipv^poi 3 zaang 8, 9 yiemc, weic duqv Giduc yaac weic duqv caux ninh juangc maengc ziangh, yie gan Yiutai Mienh nyei leiz-latc zoux, mv baac maiv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv se weic yie sienx Giduc. Hnamv nyei mienh muoz aac, laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Mbuo cuotv seix daaih benx zuiz-mienh, mv baac Tin-Hungh gengh hnamv haic. Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Tin-Hungh ganh maaih za'eix bun Yesu cuotv seix daaih, daic guaaic ziepc nzaangc jaax, weic nzaaux mbuo nyei zuiz, weic fiqv mbuo nyei zuiz. Gengh laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv daaih taux mbuo nyei maengc. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi nyei Ging-Sou oc. Tov Tin-Hungh ganh caux dauh dauh dongh yiem yaac ceix fuqv yietc zungv dauh dauh nyei maengc oc. Yie zuiz-mienh zoux nyei zuiz, yiem yie hnyouv hnamv nyei sic, leih go Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex yiem yie hnyouv, tengx yie heh nitv fatv yiem Ziouv ninh nyei nza'hmien. Tov Ziouv guangc yie yiem hnyouv nyei zuiz. Meih zinh nyaanh leih go Tin-Hungh, yiem hnyouv hnamv oix duqv camv yiem mbuo seix zaangc. Mbuo baamh mienh mingh lorz nyei jauv, maiv maaih Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv. Yietc dauh maiv maaih, mv baac Njoux Ziouv korv-lienh maanc mienh. Meih maiv hiuv njang hnoi nyei sic, hnangv haaix nor oix zuov daaih yiem naaiv lungh ndiev. Dongh mbuo hnoi maiv zinh nyaanh, maiv haih tengx duqv gaanv nyei maengc, mingh wuov tin-dorngh maiv maaih dorngx kaux yiem wuov siouc kouv. Meih zinh nyaanh leih go Tin-Hungh, yiem hnyouv hnamv oix duqv camv yiem mbuo seix zaangc. Mbuo baamh mienh mingh lorz nyei jauv, maiv maaih Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv. Yietc dauh maiv maaih, mv baac Njoux Ziouv korv-lienh maanc mienh. Meih maiv hiuv njang hnoi nyei sic, hnangv haaix nor oix zuov daaih yiem naaiv lungh ndiev. Dongh mbuo hnoi maiv zinh nyaanh, maiv haih tengx duqv gaanv nyei maengc, mingh wuov tin-dorngh maiv maaih dorngx kaux yiem wuov siouc kouv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.